goríyaré, alhamdulillah, ziín Rekang terrorist group ókkol asé, ziín zalem ókkol, Arkanor zalem hoilé Mog bagiré gona za. Ek lombor zalem óiye dé Rohingya koumoré genocide gorédde aijja 75 bosór foijjonto. Ei mozolum Rohingya koumoré, ei cída húda koumoré, endilla cída koum añárar dhoilla óbaiyain honó duniyait mazé no accíl, ólekin tará aijja Rohingya koumoré zulum goittí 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 aijja 2024 foijjonto Rohingya koum loi goddari gorí aiyédde héen sulat mari. Allah taala saáde añárar nojuwan báiyain ókkol Arkanor zobinottú tuli añárar Commander in Chief Abu Ammar Jununi Saudi Arabor zobinottú Allah taala saáde Arkanor zobinolla kobul goijjé, kobul gorónor baade Arkanor zobinot dai feçáiye. Endilla uggwá amiroré alhamdulillah aijja fura Arkanot mazé jon soler. Alhamdulillah aijja mozolum Rohingya koumor hókolla abas tuler añárar amir sáfe. Alhamdulillah, zetodin foijjonto Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor azadi de firai no fai, etodin foijjonto zalem ókkol loiyaré mukabela gorat asé. Alhamdulillah, kuffar ókkolor sáte dóriyaré kuñlat diyé zeré dahá zar. Alhamdulillah, añárar báiyainde beca beci mal tamiyan hásil goijjé hoddé endilla fúna zar. Ji báiyain ókkol, faile beggúne dua goijjó. Añárar Mongdur hálot hondilla buli hoi. Ibá di asé aziya 3ta iya, e Mog bagi Musolman farar mazé, yani townor mazé maijjé dé héçe, Bomu Zoir Ahmodor bái, Bomu Zoir Ahmodor cóñço bái. Zalengor mazé zibá Bomu Zoir Ahmod tarár rasta accíl, híyantu Zalengottú ekkuare fisá rastar hé kúnor mazé dhong loi aró góra gór yián. Ekkuare dhebale dhákottú fore, dhákottú furi niyoli giyói diya. Alhamdulillah, kintu gór híyanor mazé kessú gura fuain ekka ekka duk faiyé dé. Beci di asé, asta endire óde héndilla dur no fa. Endilla gór thiki thiki marer dé eriya. Hás gorí bekkúne ekka hósusan duar mazé ítaralla yad raikkúm. Arkanor mazé Musolman din asé, taralla ekka duar mazé bekkúne yad raikkúm, incállah. Assalamu alaikum warahmatullah.